хӀокху дуьненан эзарнашкахь, Мухьаммад дина аьлла, хӀокху эзарнашкахь Ӏедал доцу, хир ву жайнаш, чӀагӀдан доцу, мимсе яккха, гӀара яккха воцчу, косо ларахь дагла, здравый мысль шен военный стратеги йолуш волу стаг цкъа а аьлча, косо чу ларахь. ХӀунда аьлча ара веза ша. ТӀаккха салам, тобар хьаяьлла деза ша, шахс махана, косо хьагӀийча шаьш отказаться дора баха. ХӀунда аьлча хьо хьалха ван, эр дара, ша хьалха вер вацара, ша ваьхьар вацара хьалха ван. Ас Идрисе хаьттира, иза хьо командующий сектором вара, Курчалойский. Хьо хӀунда ца веха косо аьлча? Дера ца веха ша аьлча, дера вер ву сан. Сан хӀунда веха дай иччу дика. Хьан даим иштта хьаеана, ас веха, ма дера ца веза. Даима иштта хьаеана косо. ХӀинца даьхнарш цхьа а хьалха Вадалов вац, Алдурханов вац, Умаров вац, Мархрам вац, Бахрам вац, цхьа а вац хьалха. ХӀунда ца баьхнарш? Оццул чӀогӀа шаьш тӀом бан арабахарш хьалха а ваьлла, туркош хьалха а ца везаш, амма дера ца хьалха вогӀу. Ца ваьлла, ша Дела шен ма доцу дела. ХӀун гӀазот цара доккхуш дийр? Минута селхана бохучу. По всей вероятности, сами члены НВФ ясно осознавали предстоящий итог своей идеи. Упор, видимо, делался на сам факт вылазки, своего рода психологический прессинг. Однако происки бандгрупп в очередной раз оказались безуспешны. И так будет всегда, подытоживает глава республики. Швич бахчи башхалец, лемахкахь, косо даьхчи, Ӏалар даьхчи, Ӏариб даьхчи, церан меттиг сахьт лаьтта. Вай лара вай задача хьаьжча ду. Суна обидно дан бара дийшна, уьш косо ца бохуш. ЦӀа дан, ристехь, ристелаш, цигахь оха вуьйр дан. Алдурхановс долу шайн бен динера, 14000 динера, 3000 нисбелла дош хьан доху. Цул тӀаьхьа цуьнан сто чем-то йолу группа хӀаллакьхила дӀаяьлла. Ахьа непосредственно доху. ХӀинца Заурбек бохуш, цхьа йоӀ ю ца хууш, кӀант ю ца хууш, цхьа пайда боцу. Дуьнен чохь ша шоу-бизнесехь яц доху, Москва, Россия, хӀокху хӀума пайда боцу. Кхин пайда боцу, доху, Махмуд, вовза вайза. Ша пайда боцу, веза Заурбек, доху. И цкъа тӀемало хир ю аьлчи, Махмуд, и тӀемало хир ю аьлчи, и тӀом беш ю аьлчи, доху, нах цецбойла. Иза просто цӀа яхьа яхьаш, вуьрш, честь, трахи, цуьнан Ӏед хьан, цӀа тӀом бина аьлла, я цӀа со тӀом бийр бу аьлла, валлахӀи, ас бакъала боху, иза цхьа а дац. ЦӀа со тӀом бийр бу аьлла, со тӀом беш бу аьлла, дагара дац. И санна дерг хьуна. Вай Дала мукъ лахь, задача хӀоттийна. Непосредственно министр внутренних дел, именно в ближайшее время уьш разные группы сходить деш вара иза, церан группа 10 стаг хуьлу, 15 стаг хуьлу, 20 стаг хуьлу. Иза къайла вай юьйцуш уьш хьан хьосту шен. Цара йолу вай Курчалойский район, и цхьаьна хилла уьш. Уьш бахьа хьовсийта, и бойту, даьхка болу, Дагестан граница кхаьчна бойту хьалха уьш бахьа хьовсийта, шайн новкъарло ца хилийта. Вадала, Вадала, уьш, да, и бераш бахьа хьовсийта, цара торгаш шайн тӀаьхьа вер ву, уьш хьан бойту, уьш юха хьовса ца баьхьаш, даьхка болу, де доккхо, хьалха, хьалха, хьалха. Цундела, динах ван, да, ближайшее время хӀаллакйийр ю. Кавказ центрна цхьа а нах хьаьжча хилла. Цхьа а и бай, сиха и бай а бай, цецвала ша. Вай цхьа олу, цара и комментарий йо. Уьш донц, ас аьлла уьш донц. Шаьш дийна ю, уьш хьаяьккхина уьш донц, ара ю уьш донц. ТӀаккха сразу уьш смертник вара донц, буй уьш донц. Шаьш балчу бахьа бара уьш донц. Яхкий, яхкий, яхкий. Цара дуьненна хьалха шаьш ду аьлла, Должны стать последней точкой искоренения экстремизма на территории Чеченской Республики. Сегодня уже известны имена некоторых оставшихся в живых террористов. Нужно привлечь все силы и средства, чтобы их задержать, заявил Рамзан Кадыров. Дикъ цӀе донц. командирш бу бохуш болу нах церан. И церан группаш хадийтина бу уьш тахана, цхьацца иштта тахана. И вай ойлахь, вуьшта хир йолу хӀумаш. Ас официально фонд, общественный фонд дона, цуьнан совет фонда къамел дина. Каждый мичахь ю хетча, уьш, те значимость чӀогӀа ю, да, сих еарам дона. Каждый мичахь ви, информация елчунна по 10 миллион ахча, рублей ахча долуш ду. Асланбек, Заурбек, Рахман, Махрам. Уьш мичахь ву аьлла информация елла волуш волу тагана. ХӀокху меттахь бу уьш, хӀокхарна тхо царна тӀедалош ду, тхуна царна яам ялош ю тхуна. Любой информация еш волчу тагана вай дона. Каждого, каждый чохь по 10 миллион рублей ахча долуш ду. ТӀаккха иза дӀакхайкхадера дона, тӀаккха хӀорана любой населённый пунктахь дона. Дона. Участковый тӀе волчхьана или дона. Вай имам ю, любой юьртахь волу, вай хабар тоьхчхьана дона. Или вай накъостий бойуш, вай гергарчу наха хабар тоьхчхьана, вай дона. Иза цуьнца дерг дона. Иза Делан новкъа тӀехь ву. Делан новкъа тӀехь ву, аьлла, боьхалла мичахь ю дича, боьхалла новкъа дӀайохуш. Цунна дона, кхин вай Дела дӀавала сагӀина, гӀо дина дас дона. И дӀакхайкхо деза дона, шайга структураш, Мухьаммад дона, хьажа, ФСБ, ВГВП, внутренние войска, массо а дона службаш, контрразведка, ЕГЭ, массо а дона, первая, вторая служба, башха дац кхин дона. Царна тӀехь днём и ночью, шайнаш тӀехь. Именно, иза вай цӀе яьккхина кхай муха дехкий. Царна тӀехь баба беш бу, уьш дона. Е, да, я, еш дац дона. Полностью дона, хьан совещание, юне, ас боху, хьан кхайкхий дона. Шу информация хӀунда ца хадуш ойла бохуш, ФСБ-га, вукхаьрга, вукхаьрга, упреждающий. Шуна хаа хӀунда ца хи, шуна хӀинца хӀунда ца хаьа, муха ду хи. Первый вопрос. И второй вопрос, в ближайшее время они должны быть уничтожены, хи. Крайне возмущён ву. Ах, цигахь вай бераш сема ца хиллехь, вай информация ца хиллехь, цара гибетна герз бош болчу наха, и герз дӀасабича, зударш диччий цо таг вийма вий дона. Зударш тоьхчий цо таг вуьйш дац, цундела цуьнах дона. Доккха зулам даьлла хир дара, зулам дона цхьаъ вежий ду, цигахь вай йолх накъост де а вахуш, лаза беш. Мирный дона, ялх ваш таг лазош. АгӀо хилла. Значит, и санна долуш долу хӀумаш шуна хаа дезаш дерш. Мила службаш ю. И службаш ас дона. Накъостий, шу хӀун деш ду? Чем вы занимаетесь? Боху. И плюс дона, в ближайшее время дона. Ас дӀабоху, просто боху шуна дас хилла. Уьш кхин шайга дӀаяийша хир дац. По дийнахь, буса, и цхьа боху бан бийш дац, и боьхамаш. ТӀе база яйийша дац. Церан цӀахь болчу хабар дахьийта, нагахь санна шу беро топ кхуссина дона, положение хуьлий? Оха, тхан обычай, вай нохчийн обычай, шун жоп хьостур ду шу шайн бераш дола делаш. Хьуьнан чохь бераш долчу цаьрга хӀоранга хабар дахьийта деза. Вайн Рахьманица мила ву хаьа, Заурбекица мила ву хаьа, Махрамица мила ву хаьа, Асланбекица мила ву хаьа. ХӀоранга церан цӀа хабар дахьийта деза. Нагахь санна кхин цара топ кхоьссина, цхьа таг, муьлххачу юьртахь башха дац, Нохчийчохь цхьа таг цара дона, цхьана тагана новкъа ло ян хуьлий, шуьга жоп хьостур ду шуна дац. Шайн берийн дола деза, бераш дона, дайтинехь шайн бераш дона, Ӏама деза дац. Забарш, бегаш, тӀаккха хабарш дона, чекхдевлла, алхьамдулиллахӀ, Дела дика ву, вай бераш дона, тӀаккха хьалхазар бахьана долуш, цхьа а мезан таг вен ца вуьйш, дона, лазар бен дона, кӀезиг меза дона, лазар бен хӀума долуш, и боьхамаш. И дӀаяьхна. Цундела кхин дӀа а чу тӀехь дона. Вай боху сацо бийш бац шуна. Дийнахь, буса кхин боху бан бац вай хир дац дона. Да, мо. Вайгахь нийса бу. Моральный, материальный, массо а агӀор мел дара, любой чан царна гӀо дан гӀо ду. Иза ближайшее время чекхдаккха дийш. Не только это, цаьрца, вообще, ну, общий, ну, цаьрца первую очередь даккха дийш ду. Цундела массо а дона, хьан шата дӀаяхьа деза, массо а начальник милиции, командир подразделенешка дона. Именно, ас ела поручение ю, перес дона. Именно царна тӀехь йолуш информация царна гулъе. Вай дукха информация шу цхьана гулъе, шу реализовать дийза хир. Да. Так, прорабатывать, разрабатывать деш, уьш Ӏийр ду, хир дона. Йолуш фиг шайга реализовать дийза хир. Ближайшее время уьш яйийза. И сегодня на канале «Грозный» смотрите специальный репортаж о событиях в Центорое. Война слухов или последняя попытка выжить? НВФ идёт на крайние меры. Чем обернулась предрассветная вылазка участников бандподполья в Центорое? И как эти события повлияли на ситуацию в регионе? Эти вопросы интересуют многих. Наверное, поэтому распространяются самые разные слухи. Всё чаще рассказчики вырисовывают свою картину произошедшего. А нах уже дӀалелая, уьш кхочуш чу бахана, ас боху, со гойту нахана, хӀара юкъа кхочуш тахана. Я. Хьуьнан юкъа юрт ю, цхьана меттехь цхьа а доху, короче, провокация, цхьа стена бац, цхьа а ма яц хетар тахана. О том, как эти события обрастают всё новыми, выдуманными слухами, и о том, что произошло на самом деле, смотрите сегодня в специальном репортаже Артура Мустаева на нашем канале.